Mañan djamars pa 6 or di atardi lo inaugura un exposicion special di alumnonan di Mon Plaisir College cu e tema Madame Tussauds. Un total di 52 alumno a scoge un tema special di un personahe internacional manera politico, escritor, artista, etc. Pa haci un tema di dje. Nan ta disfrasa na e tema ey den exposicion cu ta tuma lugar den ballroom di Ritz-Carlton Hotel. Esaki no ta prome aña cu ta organisa e evento aki, cual e alumnonan ta realisa cu masha creatividad pa asina demostra lo miho di nan mes. No solamente e bistimento y pintamento ta causa tanto sensacion, pero tambe nan mester busca tur informacion di e personahenan cu nan ta bay imita. Mon Plaisir College ta sinti cu tanto esfuerso asina no por djis bay pa scol so, pa cual ta invita henter Aruba pa atende y admira e muchanan aki. E proyecto a cuminsa riba un vakantie 5 aña pasa. Mi a drenta un boekhandel, anto mi a wak e serie di buki aki. Mi a cuminsa cu cumpra cinco. Anto mi a keda spaar e bukinan. Te cu awor mi ta kere mi tin un 60 pa 70 buki. Anto e aña ey, 5 aña pasa, m'a hasi algo pa Kinderboekenweek y mi a wak den mi klas kiko e muchanan a presenta y mi di no, esaki ta algo cu mester laga publico tambe mira, pasobra ta algo hopi leuk pa wak e creatividad, e entusiasmo cu nan a traha cune, anto djis pa ja, algo asina no wordo mira. Nos kier comparti esaki cu, ja, e resto di comunidad eigenlijk. E porta ta habri pa 6 or di atardi y lo sigui te 8 or di anochi na Ritz-Carlton Resort. Entrada ta gratis, pero ta pidi tur hende pa haci un donacion voluntario na Fundacion Bon Nochi, Drumi Dushi, como un bon gesto pa tur esfuerso di alumnonan pa e exposicion aki y lo ta yena di informacion mas interesante. Hopi hende no sa cu su nomber, su middle name tabata Aaron. Dus, cu su nomber completo tabata Elvis Aaron Presley. Y algo cu mi ta kere cu no lo sa, lo ta cu e yiu di Elvis Presley a casa cu Michael Jackson. Y cu Elvis Presley a muri door di droga. Nan tabata for Liverpool y nan tabata tin nan tabata tur interesado den, they were like all interested in muziek for een heel ora nan tabata hopi chikito. Dus tin cuater hende den e grupo. Tin John Lennon, cu ta aki, tin Paul McCartney, Ringo Starr y ora tin George Harrison, cu ta mi no tin un portret di dje, pero si, ta den e band tambe. E Beatles, prome nan tabata yama e Quarrymen y tambe e Blackjacks. E tabata un bon escritor pa e idioma di America. Y con bo a kies William Shakespeare como personahe? Pasobra semper mi ta gusta hopi lesa, anto e tabata un bon schrijfster. Mozart ta un muzikant, ta un pianist, violist, componist y dirigente. E ta un hende hopi famoso ainda, hende ta scucha su muziek. Ami a kies, pasobra ami ta hungando piano na Cas di Cultura, kiermen mi ta conoce caba, kiermen ta manera esaki lo ta facil. Kiran bo ta wak cu mi tin par di CD-nan, mi tin portret di dje, mi tin un viool cu mi a traha. Kiran bo ta wak e tijdlijn, cu ora el a nace, ora el a muri. El a muri di algo cu ta yama nierfalen op 5 december de 1791. E ta, el a, e no, nunca no a bay school, pero e nunca no a bay manera piano school tampoco of pa siña muziek. El a haci cu su tata na cas y cu su ruman. El a cuminsa ora tin 3 aña. M'a siña di dje cu el a bira un kolonel pasobra tur hende tabata stim'é y cu e tabata proteha tur e hendenan y e tabata cuida ciudadnan. Bo a gusta pa traha riba e proyecto? Si, hopi. E shimis aki ta di mi mama su wedding. So, anto m'a fia esaki di un amiga. Anto si, e ta manera leuk pa bay museo y tur cos cu creatividad. Cu ora eu chikito, nunca el a gusta koffie pa bebe. Anto cu ora eu chikito, su tata fia un camera chikito, anto cu el a cuminsa film cu esey e ora. Kico ta e peliculanan cu el a hasi cu a bira hopi conoci? Un di su pelicula hopi conoci ta E.T., ku kasi tur hende konosé, Jaws ta un, anto Jurassic Park tambe ta un ku ta hopi popular. E alumnonan a inverti hopi tempo, pero specialmente hopi creatividad den e proyecto aki, pa cual ta spera di por conta cu un publico grandi mañan pa evento special aki. Ta corda tur hende cu e ta cuminsa 6 or di tardi den ballroom di Ritz-Carlton Resort.